ka notepad u. Abana ka bag u. Student na. Student lai tabang a. Bank of Baroda. Student after retirement. Baroda Academy. Ama Air Force Academy apat, kei Officers Training Academy apat. Ani ni ba tua Baroda Academy a kahung kisukhom u e. Tin na. Ahile, aban chal to le, phat jong hung sot thim tan na. Interesting di, ahivangin social media policy toh kitoh thim, akitoh lou lang sei louvin na. Kei a jong chu all in hin sei nang tin, nanga iti dan a, hiche Bank of Baroda nahung lut kham ti, mipi ten ani ahetna diuvin hal khan sei o. Bank of Baroda kahung lutna hi, amasa chu retire khi toh lou ding nakiti ahin, Delhi a, midang in jong mo mu kha lou, kei chu kavangphat nang course nabol ahin na, IIFT na. Foreign trade na. Na foreign. Indian Institute of Foreign Trade, Delhi a course, lha gup PRC pre-release course na, kabol in. Laiya chu Bank of join ding, i ding, tho mi jouse mi service holding a kigong en, kei chu la kakigot lou, ang chu kaha gel be lou. Ale, Bank of Baroda security, bank a security um e ti hong tin ta, aware kana hai behseh lou. Ajeh chu tong kit talou dinga kana kigel jeh a chu na. Ale, ahivanga la, eiho Manipur a boina um jeh a chu, toh te vang chu ngai inte ti chu kigel sai tan. Ti chu awareness kan nei. Kahung kile jou a hi, kavet ji, laimun a ka um a chu kaloi toh kavet ji. Cha chu ken Bank of Baroda jong kahin het be lou hin. Saikul a branch inei lou jong kahet lou. Kei chun RBI, SBI, PNB. Ti thum bou hi kana vet vet ji bank a. Dang Bank of Baroda kavet kha mong mong lou. Ale cha chu kihong lou, kihong lou, kihong lou. Ale Delhi a ka um sunga chu interview khat le ni kache in, select eibol jiuvin, private company hon het banga chu Gujarat ning lang pe po in pe jiu offer hoi vanga chu katoh nom ji lou ding. Nai tam chu chu kagel ji la, kache ding ta ka um le confuse. Court ja kahung kile ta ina, nop ta ka um in, interview dang khat jong kaga bol le ECHS, na Jorhat ECHS a, form apply kabol in, ji cha ta chol khat chom khat a kium di hin tin. Chi kipe hen ta kabol, chi imu ai le chi chom khat kitong hin tin. Aban ki decide hen ta ka um lai ta hi, kaloi ho khat. Iga se gal lai ta hi vanga hi, eiho force a na kingailut dan hi. SN te mama loi ho khat in ahin sei. Hey sir, Bank of Baroda chi vacancy hung release apply in en kije ke kha lou. Link nin thot tong ga veng ga te link in thot nin. Cha chu ka apply. Na shortcut ta kisei le Pathen thilgon kilemtona jong um jin apply kabol. Chomkhat jouva interview hung pa, interview chu online. Hikit na online jong chu ina. Kajinu toh, kajinu pam langa screen ho light ho kasuto anin laptop ma kato a. 5-10 minutes online interview eibol uvin. Hicha result hung pot le kamu pai pai. Langa ECHS a appointment letter eihin pe chet u. Hicha ECHS chu sir ka join lou ri tai, Bank of Baroda kamu tai katin. Kavangphatna, kadeina kiti mai hen la kakipana chu request kabol le Jorhat mama neipe uvin kati le Jorhat region in pe u le ina settle sa office. Iva le na tua Manipur, Nagaland, Arunachal, na, Upper Assam. Hicho hi le chu ina um tabang kihi na. Tua hi chika hi, adia bankers ho na bank a natong ho na hetsa diu, student ho le adang dang ho, in langa um ho, hiche viewers ho na hetna diuvin keini natoh hi bank a tong kahi vanga bank na katoh lou hin na. Kei hi Chhattisgarh a Naxal te umna area la vale le kahin, kavale le dan chu hile, kei hin bank branch 160 tabang kave kol in na, region ni ahi jeh in. Hiche bank branch, bank khat visit ding chu ka gari Creta automatic ahin, Creta kan hai jia bank khat branch khat ka visit, ni khat a hi khat le ni bou na, ei le jong kiboi hi jong le kiboisah ngai na. Ta chu kabol jin, i potdoh teng le sum a ki claim jin. Abana na hetna diuvin sopipa hi Manipur hilou, Manipur jong hilou na. Manipur jong chu la. Ama hi Manipur ma lou la, Moreh branch hong ding a. Moreh branch, Moreh Bank of Baroda hi ama panlana kihong hi ti Moreh lang hon ana he uvin lang USB cable kihong di hi ti kihong di da na. USB cable a charging talou a, cable type C a. Ama hin Moreh langa Bank of Baroda ama panlana keiho bank a ding alen penpen ho toh ana mun khat a ana kihe uva hichu ha sei dau tin cha ana kihe u hin. Ahile ama hi, kei a hi all in nidang teng le ama toh kong kihou kit teng le sei u tin. Chomcha na, sot lou, sao louvin, na enjoy dan, na natoh na, na enjoy dan, na family toh. Hoilai lai na phau ham, bankers hon ahin otcha na diu le na. Adang hon ahin otcha na diu, halkhat in sei. September na, lhavel hi din, airman kile re hi ti news a hung kiso in, Kangla hi open rally um ding hin nang jong kigo in che khom ute ati in na. Cha cha man in seipin. Hicha chu first time vangphat um ta a. Eiho dinga ta Air Force a kilut jou va kihe in. Open rally sepai kilah ta banga khu 2002 September la hi Manipur Kangla hi airman a dinga open rally exam ahung bol uvin. Ka loipa chu hung am hung lou ham nong chu kihe tapon, amang boina dang themkhat a hung thei lou tile kilom in, kei ka gache in, mi tamtah ei mi ho mei lou, tim jeng sepai kilah ta banga mi 5000 6000 dimset na hung in. Lai chu exam ka gato va hile. Vangphat pi in. Exam hi ham, ahilou le, lhai ho masa. Amasa a, Air Force a chu open rally hi vang a chu exam masa. Exam amasa in, exam a pass ho chu, am dan chu tekah manga chu, mi 40 50 ham bep kipass ahitan. Amin mai mai a physical chu hile, ei bolsah dan um uvin. Keiho la lhai lhung lou chu, exam a pass jouse, physical a lhai lhung lou chu, mi khat le ni kal hi ponte. Ei jong lai ta chu exercise, jingkah morning hong chu ana kilhai tho jin an na. Imacha tile kagel dan a chu very light. Lelna kham jong um behseh lou, ti ul kai ka, kilhai lhung tabang in aum in. Hicha jou a chu medical um a, medical kichai a chu, medical a fit ho sese chu merit list hung kiphong ding ahin ho hi select nahi tauve. All India merit list hung kiphon na nga diu ahi. Ta ei vailhah uva, hichu ahi jeng in. Tua hile AFCAT akiti tan na, Air Force Common Admission Test, parallel amin akikhel tu in thakhat khat ahi tho in. Hello, CDS to kibang lou na? CDS kibang lou. Air Force a dinga lateral entry mong mong hi, hicha lut thei ding chu technical ho toh non-tech. Tile ground duty officers. Na ground duty officers a hung chu branch som som in account. Technical le non-technical ti lou dang ipi um o? Hung jam lou ran in a thi nai ka jeng an tiu le. Ei chang lungchang chu ping ti jeng na pet pet na boss pa ta station seal kibol a attack a um ahitai ta kigel chu pa na medical team in khat teni chu polut u.